פיין. אונז האלטן מיר דא דף מ ב עמוד ב', מען האט נעכטן אנגעהויבן די נייע פרק, און מען רעדט וועגן אויספירן די מיתות בית דין. מען האט אנגעהויבן מיט סקילה, און בעצם וואס עס שטייט דא גייט ארויף אויף אלע מיתות בית דין, און דאס איז אז נאך בית דין האט געפינישט די process, מען האט געזען אין די לעצטע פרק אז מען האט deliberated און negotiated, מען האט זיך צוטיילט אין groups א גאנצע נאכט, און מען האט יא און יעדער וואס האט געזאגט זכות האט נישט געקענט זאגן א סיבה לחיוב, האט געקענט vote ן לחיוב, נישט געקענט זאגן לחיוב, און וואס מען טוט ווען ס'איז דא א stalemate, מען לייגט צו דיינים ביז 71, וואס מען טוט דעמאלטס, דאס אלץ האט מען געזען נעכטן. נעכטן איז מען ווייטער געגאנגען און געשטאנען אין די נייע פרק אז אויב מען קומט אויס למעשה מען גייט הרג'נען א מענטש איז די הלכה אז בית דין שטיבל איז אזוי מחוץ למחנה מחוץ לשלש מחנות איז געווען די execution פלאץ ווי בית דין האט אויסגעפירט די די executions איז דאס נישט געווען אין די בית דין'ס back yard דאס איז געווען מחוץ למחנה. די גמרא זאגט אז איך דארף דיך קומען זאגן ס'איז געווען רחוק פון בית דין, ווייל ס'איז נישט גענוג צו זאגן אז ס'איז געווען מחוץ למחנה, ווייל וואס איז ווען בית דין אליין איז מחוץ למחנה? ווען בית דין איז מחוץ למחנה דארף מען געבן א distance צווישן די court house און די execution פלאץ, פארוואס? צוויי סיבות, ערשטנס זאל נישט אויסזען כאילו בית דין הרג'ט butcher ט מענטשן, און צווייטנס צו געבן צייט פאר איינער וואס וויל זאגן א זכות אדער whatever. זאגט די הייליגע גמרא, איז די גמרא איינער האט די גמרא געפרעגט א מקור פאר דעם, די גמרא ברענגט א גזירה שוה, שטייט מח די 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 מגדף, די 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 מקלל, די די יא די זון דארט פון שלומית בת דברי, די גאנצע מעשה דארט, איז ער, שטייט דארט אין די פסוק אז משה רבינו זאגט הוצא מחוץ למחנה, און מאכט א גזירה שוה צו פרים הנשרפים. פיין דאס איז געווען די מען מאכט א א ווייל פרים הנשרפים מיט די הלכה אז מען נעמט ארויס און מען פארברענט די די פרים מחוץ למחנה איז די פרים הנשרפים מאכט מען א גזירה שווה מחוץ למחנה דארט שטייט דריי מאל מחוץ למחנה און ממילא לערנט מען ארויס אויף דא אז דא איז אויכעט מחוץ למחנה מחוץ לשלש מחנות. די גמרא גייט האבן נאך מקורות ווי אזוי איך ווייס אז ווען מען הרג'ט א מענטש טוט מען עס מחוץ למחנה. רב פפא אמר משה היכי הוה. ווען משה רבינו זאגט אז מען זאל ארויסנעמען דעם מקלל מחוץ למחנה, ווי איז משה רבינו געזעצן? משה רבינו איז געזעצן אין מחנה לוויה. ואמר ליה רחמנא הוצא מקלל מחוץ למחנה, וואס מיינט דאס? חוץ למחנה לוויה, right? מיינונג איז נאר דא איין מחנה. so מיינונג אזוי, אונז האבן נעכטן געזען די נושא פון די נעכטנדיגע, די צווייטע האלב פון די נעכטנדיגע דף איז געווען אז אונז האמיר א מקלל, די מקלל שטייט מחוץ למחנה, exhibit A איז פרים הנשרפים וואס דארט איז די תורה מגלה דריי מחנות, exhibit B איז שחוטי חוץ וואס דארט איז איין מחנה, און די שאלה איז וואס מיינט מחוץ למחנה ביי מקלל, מיינט עס מחוץ לשלש מחנות ווי פרים הנשרפים, אדער מיינט עס מחוץ למחנה שכינה דהיינו יא אין מחנה לוויה, וואס דאס איז וואס דאס איז אין. וואס דאס איז אין שחוטי חוץ, און דאס גייט בעצם זאגן מחנה מחנה לוויה, נאר מען קען עכט נישט זאגן מחנה לוויה, ווייל משה רבינו זיצט נישט אין די עזרה, משה רבינו זיצט אין מחנה לוויה, איז אויב אזוי די איין מחוץ למחנה אזוי ווי די גמרא זאגט יעצט וואלט ארויסגעשטופט די מקלל צו מחנה ישראל. על כל פנים, די נפקא מינה צווישן די צוויי מהלכים ווי די גמרא האט נעכטן געוואלט ארויסלערנען איז, זאג איך מחוץ למחנה מיינט מחוץ לשלש מחנות, אדער זאג איך מיינט מחוץ לשני מחנות עס איז מחנה ישראל. איז רב פפא גייט ווידער זאגן אז אוודאי אז די הלכה איז מחוץ לשלש מחנות, אבער ער לערנט עס ארויס מיניה וביה פון די מקלל, ער דארף נישט נישט שחוטי חוץ, ער דארף נישט פרים הנשרפים, ער לערנט עס פון די מקלל אליין. דארט שטייט, רב פפא אמר משה היכי הוה יתיב במחנה לוויה, ואמר ליה רחמנא הוצא מקלל מחוץ למחנה מיינט מחוץ למחנה לוויה, וואס דאס איז אין מחנה ישראל, און ס'שטייט אז כלל ישראל האט אויסגעפירט די ענין ויוציאו את המקלל מחוץ למחנה. אה, שטייט נאכאמאל מחוץ למחנה. זאג מיר איך איז מחנה ישראל. זאג מיר, מען קען נישט דאס טון. האי מיבעי ליה לעשיה. meaning, דא פארצייל איך א מעשה. איך זאג דיך אז מען האט אים געטון אזוי ווי משה רבינו האט געזאגט. זאגט די גמרא, ניין, זעסט איך ווייס דאס. אבער עשיה בהדיא כתיבא בני ישראל עשו כדבר כאשר ציווה השם את משה. זאגט די גמרא, ניין, קוק, די פסוק זאגט אז כלל ישראל האט executed תרתי משמע דאס וואס משה רבינו האט געזאגט אז דאס, יא? meaning אלעס וואס די אייבערשטער די instructions האט מען געטון. פיין. איצטער, פארוואס דארף שטיין ויוציאו את המקלל מחוץ למחנה? אה, ווייל איך וויל דיך געבן נאך א מחנה. איז דאס קומט דיך זאגן מער דאס. זאגט די גמרא, אה, אויב אזוי, איז יעצט, meaning אזוי, ביז יעצט פאר רב פפא'ס reading פון די פסוקים איז שטייט אין די פסוקים אזוי, די אייבערשטער געבט instructions, די פסוק פארציילט כלל ישראל פירט אויס די instructions, און נאכדעם די פסוק מאכט א סיכום אז כאשר ציווה השם את משה אזוי האט מען געטון. זאגט רב פפא, איינמאל ס'שטייט כאשר ציווה השם את משה אזוי האט מען געטון, איז אויב אזוי דאס וואס שטייט אז כלל ישראל האט אויסגעפירט משה רבינו'ס instructions איז איבעריג. איז פארוואס איז עס איבעריג דיך צו קומען זאגן. אז מחוץ למחנה מיינט מחוץ נאך א מחנה, זאגט גמרא, אה okay, אויב אזוי איז יעדע זאך וואס שטייט אין די ענין ווי כלל ישראל פירט אויס די instructions ווי די פסוק פארציילט עס איז איבעריג יעצט, ווייל די רגע וואס שטייט כאשר צוה השם את משה איז דאס include די סקילה, די גאנצע דין וואס זיי האבן געמאכט, איז אויב אזוי פארוואס שטייט ויגמרו אותו אבן מאי עבדי ליה? איי עס מיך וועלן זאגן אז מען דארף מאכן סקילה דאס שטייט שוין אין בני ישראל עשו כשם משה. זאגט די גמרא, מיבעי ליה לכדתניא ויגמרו אותו באבן, איז קומט אונז זאגן אפאר הלכות, ערשטנס אותו ולא בכסותו, דאס מיינט אז סקילה מאכט מען ווען די מענטש איז אינגאנצן אויסגעטון, און איך זע עס פון אותו. וואס הייסט ווי מען האט אים געשיקט? לויט ר' פפא'ס מהלך אלע דריי, פארוואס? ווייל ס'שטייט מחוץ למחנה, ווי זיצט משה רבינו? אין לוויה, so technically אונז דארף מען נאר אים ארויסשיפן פון נאך צוויי, right? ווייל מחנה שכינה איז ער נישט לכתחילה. so, שטייט איינמאל מחוץ למחנה, שטופט אים אריין אין מחנה ישראל. שטייט כלל ישראל האט עס געטוען מחוץ למחנה איז נאך איינס. זאגט די גמרא ניין יעצט איז די מעשה, זאגט די גמרא ניין די מעשה שטייט שוין כאשר צוה השם את משה כן עשו בני ישראל. איז אויב אזוי דארף איך נישט א פסוק זאל מיך קומען זאגן אז מען האט אים ארויסגענומען מחוץ למחנה. איז פארוואס שטייט נאך א פסוק מחוץ למחנה? דיך צו זאגן נאך א מחנה. זאגט די גמרא אויב דאס איז דיין methodology אז דו גייסט יעצט זאגן אז איינמאל שטייט כאשר צוה השם את משה כן עשו בני ישראל whatever די יענע פסוק איז, ובני ישראל לעשות כאשר צוה השם את משה, און דאס איז כולל אז מען האט אויסגעפירט אלעס, איז אויב אזוי פארוואס שטייט ויגמרו אותו אבן? אוי דאס איז אויך איבעריג, שטייט דאך שוין דאס אויך אין בני ישראל דאס איז רבי. זאגט די גמרא, ניין ס'קומט מיך זאגן פארשידענע הלכות, אותו ולא בכסותו, אבן, וואס שטייט אבן, שמת באבן אחת יצא, אז מען דארף נישט אבנים, מען דארף נישט א bunch שטיינער, אונז שטעלן מיר זיך פאר סקילה איז אז מען ווארפט א מיליאן שטיינער. ס'איז נישט אזוי. מען ווארפט, איז ערשט שטופט מען אים אראפ פון צוויי שטאק. ער איז געשטארבן איז גוט. אויב ער איז נישט געשטארבן ווארפט מען א גראבן שטיין. און אויב יעצט ווארפט מען נאך שטיינער ביז ווילאנג ער שטארבט. אבער אבער אבן קומט דאך זאגן אז מ'איז יוצא מיט איין שטיין. ואיצטריך למכתב אבן ואיצטריך למכתב אבנים. אין די אנדערע פרשה פון די מקושר שטייט אבנים. איז פארוואס שטייט שטייט צוויי סקילות וואס מ'האט אויסגעפירט אין מדבר. איינס איז די מקושר און איינס איז די מקלל. איז די מקלל. שטייט אבן און ביי די מקוה שטייט אבנים. די מנהיג איז רחמנא אבן הוה אמינא, האיך דלא מת בחדא לא נייסא אחריתא מקטלי. אז קען זיין אז ס'איז אזוי ווי יא איינער וואס מ'פירט אויס די דין, כ'מיין אזוי געווען די ס'קען זיין ס'איז געווען אזוי א א אזא דין אזא אז איינער אז איינער וואס מ'האט געהארגעט עס איז נישט געלונגען אין די Middle Ages די guillotine whatever אויב ס'איז נישט געלונגען איך מיין אז די מענטש ארויס האט מען אים שוין נישט געהארגעט. אזוי ליגט מיך אין קאפ, כ'ווייס נישט פארוואס אזוי ליגט מיך אין קאפ. על כל פנים. איז אזוי וואלט איך געמיינט, כתב רחמנא אבנים וכתב רחמנא אבנים הוה אמינא מעיקרא נייתי תרתי כתב רחמנא אבן. פיין. איז שטייט אבן שטייט אבנים. פארוואס ביידע? איינס, צו צו זאגן אבן מיינט אז מ'איז יוצא מיט איינס, אבער אויך אבנים ווייל אויב די איינס איז נישט געלונגען איז דעמאלטס ברענג נאך ביז ווילאנג די מענטש שטארבט. זאגט די גמרא והאי תנא נאמר קאמר. זאגט די גמרא, okay, וואס זאגט רב פפא? וויאזוי ווייס איך שלש מחנות? איך ווייס עס נאר פון די מקלל, איך דארף נישט קיין גזירה שווה, איך ווייס פון די מקלל אליין, ווייל דא שטייט מחוץ למחנה, און דאס מען רעדט שוין אין מחנה לוויה, און נאך א פסוק מחוץ למחנה ווען מען האט עס אויסגעפירט, און דאס איבעריגע ווייל שטייט שוין קיין שעות בראש קיין דאס, איז אויב אזוי ווייס איך צוויי מחנות, זאגט די גמרא זייער א שיינע שטיקל תורה, איך האב א ברייתא וואס זאגט אז ס'איז א גזירה שווה, ס'איז דא א ברייתא וואס זאגט, די גמרא ברענגט פריער, וויאזוי ווייסטו, יא, די גאנצע ברייתא זאגט דארט, נאמר כאן מחוץ למחנה, ונאמר בפרים הנשרפים מחוץ למחנה, איך מאך א גזירה שווה צו פרים הנשרפים, איז א אפענע ברייתא וואס זאגט אז ס'איז א גזירה שווה, דו קומסט מיט א שיינע שטיקל תורה, מיניה וביה, אבער לכאורה איז דא א ברייתא וואס זאגט אז ס'איז א גזירה שווה. זאגט די גמרא, ניין, די תנא זאגט אזוי, אילו לא נאמר קאמר, והכי קאמר, אילו לא נאמר קרא, הייתי אומר גזירה שווה, אף שנאמר קרא גזירה שווה לא צריך. ער זאגט נישט אז מען דארף האבן די גזירה שווה, ער זאגט אז אפילו ווען איך האב ווען נישט די פסוק ביי מקלל די איבעריגע מחוץ למחנה, וואלט איך anyway געוואוסט חוץ לשלש מחנות פון א גזירה שווה. אבער איינמאל אונז האמיר דעם לימוד פון מחוץ למחנה מיניה וביה אין די מקלל ווייל שטייט א איבעריגע מחוץ למחנה, פארוואס? ווייל שטייט ובני ישראל לעשות כאשר צוה השם את משה, איז אויב אזוי דא א איבעריגע מחוץ למחנה, און משה רבינו לכתחילה איז דאך נאר אין מחנה לוויה, און ממילא ווייס איך שוין די שלש מחנות פון די מקלל אליין, אבער ווען איך האב נישט די פרשה מקלל, וואלט איך געלערנט פון פרים ונשרפים. איי, זאגט די ברייתא, ווען דו האסט נישט די פרשה פון פון די מקלל וואלסטו נישט געוואוסט פון פרים ונשרפים, אפשר וואלסטו ארויסגעלערנט פון שחוטי חוץ. דאס קומט רעכטן מכשיר ממכשיר אבל לילה מיילב, און ממילא ultimately איז דא backup, דאס איז וואס די גמרא וויל זאגן, ס'איז דא backup, אז אפילו גייסט מיך אפפרעגן די מקלל, איך האב backup פון פרים ונשרפים. רב אשי אמר, משה היכא הוה יתיב האט א דריטע לימוד. משה היכא הוה יתיב במחנה לוויה, ואמר ליה רחמנא הוציא מקלל חוץ למחנה לוויה, אל מחוץ למחנה, חוץ למחנה ישראל. so ער זאגט אזוי, שטייט הוציא את המקלל. וואס מיינט הוציא את המקלל? טראג אים ארויס! טראג אים ארויס פון וואו? פון די מחנה! איז וואס דארף שטיין נאכאמאל די מחוץ למחנה? איז זעסט, רב אשי גייט נישט אזוי ווייט ווי רב פפא. רב פפא זאגט אזוי, שטייט הוציא מחוץ למחנה, שופט אים אריין אין מחנה ישראל. שטייט נאכאמאל כלל ישראל האט אים ארויסגענומען פון מחנה ישראל, פיין, דאס איז, ער זאגט ניין, ס'קען נישט זיין הוציא את המקלל. פארוואס דארף שטיין מחוץ למחנה? קומט דאך געבן נאך א מחנה. איז דארף איך נישט צוקומען צו דיין גאנצע שטיקל תורה. און ממילא, דאס איז רב אשי'ס מהלך. רב אשי'ס מהלך איז, לאמיר זען נאכאמאל, הוציא את המקלל. און הוציא את המקלל זאגט שוין חוץ למחנה לוויה. איז אויב אזוי פארוואס דארף שטיין מחוץ למחנה? דאס איז שוין חוץ למחנה ישראל. ויוציאו את המקלל לעשיה. אה! און ממילא ער האט נישט קיין לחץ פון דער פסוק דארט, נישט פון אבן, נישט פון אותו, נישט פון מחוץ למחנה, ווייל ווען ווען די כלל ישראל פירט אויס משה רבינו'ס פסק, איז דעמאלטס פארציילט די תורה אזוי האט מען געטון, אזוי האט משה רבינו געהייסן, ס'איז נישט דא קיין איבעריגע מחוץ למחנה, די צווייטע מחוץ למחנה אזוי ווי די גמרא האט גלייך געפרעגט, די צווייטע מחוץ למחנה וואס רב פפא דרשנ'ט איז נישט איבעריג, די תורה פארציילט א מעשה, און ממילא זאגט די גמרא, אבער עס איז נישט אמת, רב פפא האט דאך א גוטע טענה, עשו ביי די כתיבי בבני ישראל דאס איז כשתיהו השם את משה. איז פארוואס דארף, meaning אזוי, די עשיה, מען דארף נישט האבן קיין צוויי פסוקים פאר די עשיה. זאגט די גמרא, ניין, די כאשר ציוה השם את משה איז דארט, ההוא מיבעי ליה חד לסמיכה וחד לדחיה. איין מינוט, אמרי ליה רבנן לרב אשי לדידך כל הני הוציא דכתיבי בפנים מן השרפים מאי דרשת בהו? קשיא. okay. so ערשטנס לאמיר זאגן וואס חד לסמיכה חד לדחיה מיינט און מ'גייט מאכן א סיכום אויף די גמרא. so סמיכה און דחיה איז נאך צוויי פרטי דינים וואס מ'טוט ביי ביי סקילה. און דאס איז אז מ'מאכט סמיכה אויף די, דחיה מיינט מ'שטופט אים אראפ פון צוויי שטאק. דאס איז איין, דאס מיינט דחיה. דחיה מיינט מ'שטופט אים אראפ, און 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 סמיכה מיינט אז די עדים ביי מקלל, די מקלל אליין, מ'דארף פארשטיין, א מקלל מיינט איינער וואס זאגט איינער וואס זאגט ארויס די שם המפורש, און און ער זאגט נישט קיין שיינע זאכן. איז אזוי, איז דעמאלטס אין אזא case איז די עדים בעצם האבן געהערט זאכן וואס זיי וואלטן נישט געדארפט הערן, right? meaning זיי האבן געהערט, זיי דארפן א שטיקל א כפרה, זיי האבן absorbed די די ענין וואס וואס ער האט געזאגט, יא, בית דין האבן געזאגט יכה יוסי את יוסי, יא, ס'איז בכלל א שווערע procedure וויאזוי מ'קען אויספירן אזא דין, ווייל עדים קומען און זיי זאגן אז מ'האט געזאגט אזעלכע זאכן, יעצט חלילה די עדים ווילן נישט איבערזאגן דאס וואס זיי האבן געהערט, עס איז קאמפליצירט די case tremendously און די מ'רייסט קריעה ביי די בית דין, ס'איז א געפערליכע מעמד ווייל מ'דארף דאך איבערזאגן די קללה, איז די עדים רייסן קריעה, ס'איז א terrible situation, איז די עדים דארפן א שטיקל כפרה אז זיי בכלל האבן absorbed די information און זיי דארפן עס איבערזאגן פאר בית דין כדי צו קענען אויספירן די זאך, על כל פנים איז ווי אזוי באקומען די עדים זייער כפרה, אז די ער איז די שעיר לעזאזל, די איד וואס האט די מקלל, מ'גייט די עדים ליינען זיך אן אויף אים, וסמכו את ידיהם עליו, זיי ליינען זיך אן אויף אים, און זיי. און זיי און זיי און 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 כאילו זיי זאגן אתה כפרתנו. איז יעצט דאס שטייט נישט אז אין די מעשה אז כלל ישראל האט עס געטון, שטייט אז משה רבינו זאגט אז מען דארף עס טון, שטייט נישט אז מען האט עס געטון, איז ממילא ווען ס'קומט איז די איז די פסוק וואס וואס זאגט אז בני ישראל עשו כאשר ציוה השם את משה קומט זאגן דחיה און סמיכה. לסיכום, ווי אזוי ווייסט מען אז די בית הסקילה איז איז מחוץ לשלש מחנות? האבן עס דריי מהלכים. איין מהלך איז א גזירה שווה פון פנים השרפים. פנים השרפים שטייט הוציא דריי מאל אויף דריי אנדערע parts פון די פנים השרפים, איז ממילא שלש מחנות. פארוואס לערנסטו ארויס פון פנים השרפים און נישט פון שחוטי חוץ? ממכשיר ממכשיר עבד על המיילב, דאס מיינט אז ס'איז א חלק פון די מצוה וואס מ'דארף ארויסנעמען. אזוי ווי ביי פרים ושרפים איז א מצוה ארויסצונעמען די פרים און שרפים, אזוי אויך ביי די מקלל איז א מצוה ארויסצונעמען די מקלל, versus שחוטי חוץ וואס דארט איז אן עבירה. אזוי האט די גמרא נעכטן געזאגט. פיין. דאס איז number one. היינט איז די גמרא געקומען מיט צוויי נייע מהלכים. איינס איז אז דער מקלל, משה רבינו זיצט אין מחנה לוויה, און ס'שטייט מחוץ למחנה, שטייט נאכאמאל מחוץ למחנה ווען כלל ישראל האט עס actually געטון, עס און ס'איז איבעריג, ווייל ווייל איך דארף נישט קיין פסוק זאל מיך פארציילן די מעשה ווייל די פסוק זאגט שוין אין בני ישראל עשו כאשר ציוה השם את משה. קומט מיך זאגן נאך א מחנה. און אויב יענץ איז איבעריג by the way איז אבן איבעריג, אותו איז איבעריג, בקיצור מ'גייט טרעפן דרשות פאר אלעס. דאס האט רב פפא געטון successfully. קומט רב אשי, רב אשי זאגט איך דארף נישט גארנישט. לעולם די מעשה איז די מעשה, די מעשה קומט מיך נישט זאגן נאך א מחוץ למחנה. און היות די מעשה און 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 וואס קומט מיך אויב אזוי בני ישראל עשו כאשר ציוה משה, דאס קומט זאגן פאר פרטים וואס שטייט נישט אין די מעשה, למשל סמיכה און דחיה. יעצט, וויאזוי ווייס איך שלש מחנות? וואס שטייט הוציא? הוציא איז מקלל, זאגט מען נעמט אים ארויס פון מחנה לוי צו מחנה ישראל. פארוואס דארף שטיין נאכאמאל מחוץ למחנה? נאך א מחנה. אויב אזוי שטייט דריי, פרעגט די גמרא יעצט, דו רב אשי וואס דו זאגסט אז הוציא אינם מחוץ למחנה זענען צוויי עקסטערע statements, איז אויב אזוי ווען שטייט ביי די פרים ושרפים הוציא מחוץ למחנה דריי מאל איז זעקס מחנות, פארוואס שטייט ביי פרים ושרפים דריי מאל די זעלבע הוציא מחוץ למחנה הוציא מחוץ איז יעדע מאל איז איבעריג, איז אויב אזוי האסטו נאך אפאר מחנות. זאגט די גמרא איז א גוטע קשיא, לויט רב אשי ווייס איך נישט פארוואס עס שטייט ביי פרים ושרפים אזויפיל זאכן, זאגט די גמרא ווייטער אחד עומד, איז אזוי, וואס איז די וואס איז די מעשה? די מעשה איז, דא האט מען, גייט מען execute ן א איד. איז דא, איז דא די site, די site ווי מען גייט אים execute ן. ס'איז דא איינער וואס שטייט א ווייטע distance ווי יענץ, אבער א mid distance צווישן יענץ און די בית דין, אויף א פערד, פערדן זענען די שנעלסטע זאך אין ancient times, איז ער זיצט אויף א פערד, און און ער זיצט אויף די פערד, right? יעצט ער האט, ער קען זעהן די מענטש וואס שטייט מיט די flag אין front פון בית דין. יעצט די שאלה איז ווער צאלט פאר די flag? זייער א technical שאלה. ווער צאלט פאר די flag און ווער צאלט פאר די פערד? ס'קאסט געלט. so אונז טראכט מען נישט פון דעם, מ'גייט הרג'נען א מענטש, אונז טראכט מען נישט פון דעם. מ'דארף יא טראכטן וועגן דעם. ווער צאלט עס? דארף די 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 defendant, איז דאס א חלק, איז בעצם דאס זיין אייגענע expense, ווייל אין וועמענס אינטערעסט איז עס אז ס'זאל זיין א מענטש וואס גייט שטיין נעמען anyone וואס גייט אין defend, ס'איז זיין ס'איז זיין אינטערעסט. if it's your interest, שטעל דארט איינער זאל דארט זיין. ווער צאלט פאר די שטעט? אה, ס'איז ווער צאלט פאר די גאנצע זאך. so דאס איז פשוט אז בית דין צאלט פאר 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 די פאר די court house און פאר די execution house, דאס איז אלס דו קענסט נישט בעטן א מענטש איך געב מיך די bullet וואס איך גיי דיך שיסן מיט, יא, ס'איז אין כזה דבר, איך קען דו קענסט נישט, די גמרא פארשטייט אליין אז מען קען נישט תובע זיין פון די מענטש אליין וואס מען גייט הרג'נען אז ער זאל צאלן פאר די expenses. יא, די די עד כאן איז גאנץ intuitive. די שאלה איז אבער, דאס איז נישט א חלק פון זיין הרג'נען. דאס איז בעצם א defense. דאס אז מ'האט דיך שוין פאר'פסק'נט. דו ביסט בעצם gone. דיך, דארפסט פארשטיין, ביז בית דין קען צוקומען נאך אלע חקירות און בדיקות, און אלע עוקצי תאנים, און אלע משא ומתן, און אלעס איז געווען, האט מען דיך גע'פסק'נט דו ביסט guilty, we both know you're pretty guilty. יעצט, אויב דו ווילסט א עקסטרע level פון defense אז ס'גייט שטיין איינער מיט א פערד און איינער מיט א flag, pay for it. זאגט די גמרא, אמר רב הונא פשיטא לי, ס'איז מיר גאנץ פשוט אז אחד אבן שנסקל בה ואחד עץ שנתלה בו, יא ביי סקילה, נישט דא קיין, by the way נישט דא קיין punishment פון תליה אין די תורה, נישט דא אזאך מען הענגט קיינעם נישט, מען הענגט א טויטע מענטש וואס האט באקומען סקילה, מען הענגט נישט קיין מענטש אלס א עונש, ס'איז דא סקילה, שריפה, הרג, חנק, סקילה מיינט מען שטופט אראפ פון א בילדינג מען ווארפט אראפ מיט שטיינער, הרג מיינט מיט א סייף מיט א שווערד, חנק איז מען choke ט אים צום טויט, נישט געהאנגען, מען choke ט אים מיט א סידור, און שריפה איז מען גיסט אריין הייסע lead אין זיין אין זיין esophagus. דאס איז בעצם די, וואס? הרג איז מיט א שווערד. Who does what? ס'איז דא א execution, די עדים, יא די עדים תהא בו בראשונה, דאס איז זאכן וואס גייען מיר לערנען וועגן דעם. by the way אין די אלטע צייטן די executioner, די town executioner, האבן פחד פון א זאך געווען, איז געווען א מענטש וואס האט נישט געקענט גיין אין די גאס, ווייל קיינער האט נישט, קיינער, איינער האט גע touch ט די town executioner האט מען נישט גערעדט מיט אים, כאילו ער איז געווען אין חרם, נישט נאר די town executioner איז געווען אין חרם, יעדער איינער וואס איז געווען אין contact מיט אים איז געהייסן געשאלטן א גאנץ לעבן, א פחד פון א situation געווען. קיינער נישט, און און נישט עס איז געווען דורי דורות די זעלבע מענטשן, ווייל קיינער האט זיך נישט געוואלט משדך זיין מיט זיי, איז זענען געווען מענטשן basically וואס האבן געוואוינט מחוץ למחנה, זיי זענען געווען די town executioners, און זיי, עס איז געווען משפחות, גאנצעטע משפחות וואס האבן געוואוינט מחוץ למחנה, קיינער האט זיי נישט אנגעקוקט, ווען ווען ער איז געגאנגען אין די גאס איז געווארן פלאץ, די גאנצע שוק איז געווארן ליידיג, געקענט גיין די גאנצע וועלט פאר זיך, קיינער האט נישט געוואלט זען, קיינער האט נישט געוואלט touch ן, גארנישט, די פחד פון די town executioner unbelievable, anyway. גיימיר, זאגט די גמרא ווייטער, לאמיר גיין. דאס איז ממש האט zero צו טון מיט אונזער דף. איז לאמיר גיין, אמר רב הונא פשיטא לי, אחד אבן שנסקל בה, ואחד עץ שנתלה בו, ואחד סייף שנהרג בו, ואחד סידור שנחנק בו, דאס איז אלע ד' מיתות בית דין. נאר די עץ שנתלה בו, איז נאך די סקילה גייט מען אים אויפהענגען, און דעמאלטס איז דא א דין לא תלין נבלתו על העץ, יא מען דארף עס אראפנעמען, די טויטע גוף דארף מען אראפנעמען פארנאכטס, טאר נישט איבערבלייבן ביינאכט. אבער again, מען דארף געדענקן אז מען הענגט אים נישט לעבעדיגערהייט. סתם, ס'איז וויכטיג צו וויסן. ווייטער זאגט די גמרא איז די אלע זאכן זענען משל ציבור, כולם משל ציבור, פארוואס? מאי טעמא דמדידיה לא אמרינן ליה זיל וליתיה וליקטל נפשיה, איך גיי אים נישט בעטן גיב מיך א שטריק איך זאל דיך קענען הענגען מיט, נאר בעי רבינא, סידור שמניפין בו וסיד שרצים מעמידן משל מי, ווער צאלט פאר די פערד מיט די flag מיט די גאנצע מעשה? איז כיון דהצלה דידיה מדידיה, דאס איז איין סברה זאגן okay דו ווילסט דאך defend, דו ווילסט די עקסטרע level פון defense צאלסט פאר עס, או דילמא ניין כיון דבית דינא מחייבין למיעבד בהצלה מדידי, איז איז דעמאלטס מדידי. Meaning, ס'איז דא א שטארקע סברה וואס זאגט אז די בית דין דארף צאלן פאר דעם, ווייל דאס איז א חלק פון די due process. א חלק פון די process איז אז והצילו העדה, די בית דין האט א מצוה צו טון אלעס וואס זיי קענען טון צו ראטעווען א מענטש וואס איז אין court פאר דאס. בית דין has to do exhaust every single option וואס זיי קענען טון צו ראטעווען די מענטש וואס מען גייט דא, יעצט פארשטייט זיך מען קען עס נאר טון within די legal framework. אם יש בו ממש, יא, מען גייט דאך נישט סתם defend ן א מענטש, א מענטש איז מחיוב מיתה האט בית דין א מצוה אויסצופירן די חיוב מיתה, אבער בית דין האט אויך א מצוה והצילו העדה, איז אויב אזוי איז דאס א חלק פון די expenses פון די court. א חלק פון די expenses איז אז whoever צאלט פאר די court, און די לעכט אויף די טיש, און whoever ס'צאלט פאר די שופר מיט די חליצה שיך, וואס דאס אלץ קומט פון public funds, איז דאס א חלק פון די public fund. וואס? אונז האמיר נישט אין אידישקייט די family, די execution family. אונז אין אידישקייט נישט דא די זאך. אין אידישקייט איז דא די עדים דארפן אויספירן די פסק מיין איך. כ'מיין יא די עדים תהיה בו בראשונה. זאך וואס מ'גייט זעהן שפעטער אין די גמרא. איז ווי ס'איז זאגט די גמרא איז דאס איז איז די גמרא צוויי צדדים יא וואס טוט מען מיט די defense יא מיניג אזוי. די זאכן וואס גייען אים הרג'ענען איז פשוט אז מ'קען אים נישט בעטן קיין געלט און דאס איז בעצם א הוצאה פון בית דין. אבער די זאכן וואס גייען אים ראטעווען יא, פארשטייט זיך מ'קען נישט צאלן דיינים אז די עדים זאלן זאגן זאכן לזכותו, דאס איז obviously גארנישט ווערט, און מ'טאר נישט, און אבער אבער דאס א פערד מיט א flag, וואס זאכן דער put in place איז אפשר דאס קען ער יא צאלן אליין, גמרא ותו אמר רבי חייא בר אשי אמר רבי חסדא היוצא ליהרג, איינער וואס מ'נעמט ארויס צום הרג'נען, משקין אותו קורט של לבונה בכוס של יין, מ'לייגט אריין לבונה אין א כוס של יין כדי שתריף דעתו, שנאמר, meaning אז ס'איז דא איינער וואס מ'גייט הרג'נען, איז דא אינטערעסע אז ער זאל נישט זיין אינגאנצן ביים דעת. פארוואס? ווייל פארוואס יא? Meaning ס'איז זייער א painful reality צו גיין צום טויט, און וועגן דעם למשל האט מען געזען אין די הלכה אפאר טעג צוריק האט מען געזען אין די גמרא אז נישט דא אזאך death row, יא, ווייל די עצם ידיעה אז מ'גייט הרג'נען א מענטש איז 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 miserable, און דאס האט מען נישט, דאס deserve ט ער נישט, ער deserve ט צו שטארבן אלס א עונש אלס א כפרה, אפשר האט מען נאך זען די היינטיגע דף, אבער אבער די ידיעה אז מ'גייט אים יעצט הרג'נען דאס איז דאס איז דאס איז tremendous, און וועגן דעם זוכט מען אים אנצוטרינקען, so וואס מ'פלעגט טון איז מ'האט געלייגט לבונה אריין אין, וואס איז א spice, מ'האט אריינגעלייגט לבונה, יא ס'איז אין די קטורת, מ'האט אריינגעלייגט לבונה אין וויין, וואס זעט זיך אויס דאס האט געהאט א געוויסע עפעקט אויף די וויין, און דאס האט געמאכט די מענטש אביסל שושו, און און ממילא אזוי האט מען אים געהארגעט. יעצט ווער האט געצאלט פאר דעם? פארוואס זאלסטו? ניין תני שכר לאובד. אובד איז איינער וואס גייט גיין. יא אובד מיינט איינער וואס ווערט פארלוירן. איז תני שכר לאובד איז דער אובד איז ער איז א אובד יא ער גייט דאך צו אלע רוחות און ממילא ער געבט מען אים יין איז דער נביא זאגט אין משלי איך מיין ס'איז משלי יא תני שכר יא ס'איז משלי תני שכר לאובד ויין למרי נפש אז מענטשן וואס זענען depressed דארפן טרינקען וויין איז על כל פנים איז איז געב אים by the way ס'איז א terrible advice פאר איינער וואס וויל actually ארויסגיין פון זיין depression, אבער איינער וואס וויל בלייבן at least אין זיין depression איז דאס זייער א גוטע recipe. איז anyway, דער מענטש גייט פלאנט קיינמאל נישט ארויסצוקומען פון זיין depression ווייל אים גייט מען הרג'נען, איז נישט שייך אזוי ווי איינער למרי נפש. ותניא, נשים יקרות שבירושלים, די די וואוילע חשוב'ע פרויען, ס'איז ס'איז דא יקירי ירושלים, דאס איז נשים יקרות שבירושלים, זיי היו מתנדבות ומביאות אותן, און זיי פלעגן sponsor ן זיי זיי זענען געווען sympathetic צו יא ס'איז א עקסטערע ענין אז פרויען וואס האבן געהאט פלאץ כאילו כ'מיין פון א גבריות'דיגע standpoint איז איינער וואס מ'גייט הרג'נען זאל מען אים הרג'נען right מיני דאס איז אונזער attitude אבער וועגן דעם איז דא פרויען וואס זענען מער sympathetic און זיי זענען די וואוילע פרויען פון ירושלים וואס זיי פלעגן גיין צו אלע criminals און ווען זיי זענען געווען פאר מ'האט זיי געהארגעט און זיי פלעגן אליינס sponsor ן די וויין זיי האבן געהאט די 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 potion וואס זיי פלעגן מאכן און דאס that used to knock out דאס און דאס איז געווען א מסורה זעט זיך אויס פון די די נשים יקרות שבירושלים איז יא פיין אבער דאס איז געווען זייער ענין אוי מסנאצ מביא איז אויס זאגט די גמרא פרעגט די גמרא לא יתנדבו נשים יקרות וואס ווען די חשובע פרויען זענען נישט דארט משל מי זאגט די גמרא, וודאי מסתברא, הא, זאגט די גמרא אזוי, די ערשטע שאלה ווער ס'צאלט פאר די פערד קען איך דיך נישט זאגן, אבער די וויין איז זיכער מסתבר ס'קומט נישט על ציבור, פארוואס דכיון דכתיב תנו מדידי, שטייט תנו שכר לאובד, תנו איז משמע אז בית דין, די עולם, ירושלים, די קהילה, זיי דארפן צאלן פאר די שכר, אה, איז ווער ס'צאלט פאר די פערד ווייס איך נישט, אבער פאר די וויין ווייס איך יא. בעא מיניה רב אחא בר הונא מרב ששת. אמר אחד מן התלמידים יש לי ללמדו עליו זכות ונשתתק מיה. So, רב אחא בר הונא פרעגט רב ששת אזוי, אונז זיצן מיר דא אין א בית דין, און אונז ווייסן מיר אז די רגע איינער ברענגט ארויף א צד זכות, איז נישט קיין חילוק ווען, יא אפילו יענער איז שוין ממש ביי די ביי די ביי די בית הסקילה, שטעלט מען אלעס אפ. וואס איז אויב איז דא א תלמיד וואס זאגט יש לי ללמד עליו זכות, און האט א stroke, וואס איז יעצט? What do you do? איז אזוי, קען זיין יענע זכות וואלט. וואלט איבערגעדרייט די גאנצע דין, און וואלט מען אים שוין נישט געהארגעט, און ממילא דו קענסט נישט הרג'נען א מענטש מיט ספק, ס'איז ספק נפשות, איז ווי קענסטו אים יעצט הרג'נען, קען זיין דער תלמיד, דאס איז די צד, מצד שני האט דאך נאך גארנישט געזאגט. יעצט again, ס'שטייט אין די משנה אם יש ממש בדבריו, אין ממש בדבריו, right? Meaning אויב אין ממש בדבריו איז סתם נישט גערעדט צו די זאך, גייט צו אלע רוחות, ס'גייט מיר נישט אן וואס דו זאגסט, right? So די שאלה איז, איך ווייס דאך נישט צו יש ממש בדבריו פון די אחד מן התלמידים, מה אני עושה? רב ששת זאגט אים, טו מיך א טובה, get a day job. מנפח רב ששת בידו, ער האט עס אוועקגעמאכט, נשתתק ולך בסוף העולם נמי. וואס ווילסטו זאגן? אז קען זיין ער וואלט געזאגט עפעס, דו ווייסט וואס נאך קען זיין? קען זיין אז דא טויזנט מענטשן אין די וועלט וואס האבן סברות צו זאגן פארוואס מ'זאל נישט הרג'נען די מענטש. איך ווייס אז איך זיץ דא אין בית דין, ס'איז געווען דא דיינים, מ'האט אדורך געטון די גאנצע case, קיינער האט נישט קען defend ן, אפילו תלמידים האבן אויך נישט קען defend ן, און די איינער וואס האט געזאגט א סברה, וואס זאל איך טון? אויב זאגסטו א סברה, וועל איך הערן דיין סברה. דו זאגסט האסט א סברה, זיי געבענטשט. זאגט די גמרא ניין דאס איז נישט קיין fair צושטעל, פארוואס? ווייל התם לא קאמר הכא קאמר, דאס איז נישט קיין צושטעל, קען זיין ס'איז דא א מענטש וואס האט א סברה, דא איז דא א תלמיד וואס זאגט ער האט א actual סברה, וואס ס'איז ווייס איך נישט, ווייל ער האט געהאט א stroke, אבער ער זאגט ער האט א סברה, סתם חושש צו זיין פאר איינער וואס האט נאך גארנישט געזאגט פיין דאס טו איך נישט, אבער איינער וואס האט געזאגט צו נעמען די צד איז אפשר דאס איז עפעס אנדערש, זאגט די גמרא מאי תא שמע, דאמר רבי יוסי בר חנינא איך בין התלמידים שזיכו מת רואין אותו כאילו חי ועומד במקומו. זיכה אין לא זיכה לא, וואס? יא, איז איינער וואס זאגט אז איז דא אזוי, איז דא א תלמיד וואס זאגט א סברה לזכות, און נישט נאר דעם, ער זאגט א vote, נאר מען האט נאכנישט געבעטן פאר די vote, so ער, מען זעט דא ווי די momentum איז, so די בית דין צעטיילט זיך אויף צוויי, איז דא די מחייבים און איז דא די מזכין, so איז דא איינער אויף די צד פון די מזכין וואס שטארבט, און ווען מען נעמט די מנין איז לעבט ער שוין נישט, זאגט די גמרא מען count, היות נעכטן האט ער defended, איז היינט גייט מען אים count ן אלס א vote אין defense, זאגט די גמרא, דאס איז דווקא ווייל ער האט געזאגט ער האט גע vote, אבער ווען, מיינט נישט גע vote, אבער ער האט גע state אז ער זאגט א זכות, ער האט מסביר געווען וואס זיין זכות איז, ער איז נוטה לזכות, פיין, ער איז אחד מהתלמידים ש actually זיכה, אה, איז דעמאלטס הער איך, זאגט די גמרא, אויב אזוי איז א ראיה פון דא אז נשתתק נישט, ווייל נישט, ער איז נישט מזכה געווען צום סוף, זאגט די גמרא, לא. זיכה פשיטא לי, אמר תיבעי לך. זאגט די גמרא, האסט נישט גע solve ט גארנישט, meaning, ביסט גערעכט, האסט האסט fine tune מיין שאלה, ווייל ביסט גערעכט, אויב איינער זאגט זיכה ווייס איך אז מען קען אים נעמען אלס א vote, אבער וואס אויב יעצט דאס איז מיין שאלה, מיין שאלה איז, איז נשתתק אזוי ווי זיכה אדער נישט? דאס איז די שאלה דא. יא, meaning אזוי, ביסט גערעכט, די, אויב איינער האט actually מזכה געווען האב איך נישט קיין שאלה. דאס וואס דו זאגסט דארט דווקא זיכה, פיין, דארט רעדט מען אז זיכה, זאגט ער די הלכה איז אז אויב איינער האט מזכה געווען איז דעמאלטס קען מען מזכה זיין במקומו. אבער דא, דא זאגט ער אז ער קען מזכה זיין. דאס קענסטו מיך נישט ברענגען קיין ראיה פון דארט אז נישט, איך ווייס נישט. ס'איז א גוטע שאלה. בקיצור מיין שאלה still stands, אזוי אזוי זאגט אויף יענע גמרא. זאג די גמרא ווייטער. אפילו היא, אפילו די מענטש אליין זאגט ער האט א זכות, אם יש ממש בדבריו, איז דעמאלטס נעמט מען אים צוריק אין בית דין און מען איז אים דן נאכאמאל, זאגט גמרא אפילו פעם ראשונה שניה, אפילו די ערשטע צוויי מאל דארף זיין ממש בדבריו און נאר דעמאלטס, והתניא פעם ראשונה ושניה, בין שיש ממש בדבריו בין אין ממש בדבריו מחזירין אותו, מכאן ואילך אם יש ממש בדבריו מחזירין אותו אין ממש בדבריו אין מחזירין אותו, סך איז אזוי, איינער, מען נעמט דעם מענטש צו די בית הסקילה, ער שטייט דארט, מען גייט אים באלד ארויף און ער זאגט, אה, איך האב א צד, איך קען זיך מזכה זיין, ער זאגט עפעס א garbage סברה. דערנאך איז די ערשטע צוויי מאל וואס ער טוט דאס, דארף מען אים צוריק נעמען אין בית דין, און בית דין גייט אויסהערן זיין סברה, און אויב בית דין פסק'נט אז ס'איז טאקע אין ממש בדבריו גייט מען אים צוריק שיקן. אבער דאס איז די ערשטע צוויי מאל, נאכדעם, נאכדעם גייט מען assess ן דארט אין די בית הסקילה צו יש ממש בדבריו, און נאר אויב יש ממש בדבריו גייט מען אים צוריק נעמען. זאגט די גמרא, אין אונזער משנה איז געשטאנען נאר אם יש ממש בדבריו מחזירין אותו, משמע אפילו די ערשטע צוויי מאל אויך נישט. Again, די ברייתא זאגט די ערשטע צוויי מאל אפילו אין ממש בדבריו נעמט מען אים אויך צוריק. אין די משנה משמע נאר אויב יש ממש בדבריו. זאגט די גמרא ניין, די משנה רעדט פון די דריטע מאל. זאגט די גמרא, אמר רב פפא תרגימו מפעם שניה ואילך. Meaning, ביי די דריטע מאל און ווייטער זאגט די משנה אז דעמאלטס נעמט מען אים צוריק, אבער די ערשטע צוויי מאל אפילו אין ממש בדבריו נעמט מען אים אויך צוריק. פרעגט די גמרא פארוואס? איז די גמרא צוויי שאלות, ערשטנס מנא ידע? וויאזוי ווייסט מען? וויאזוי ווייס איך אויב יש ממש בדבריו אדער נישט? די executioners זענען plain ע מענטשן. זיי זענען נישט קיין תלמידי חכמים, זיי זענען נישט קיין דיינים, זיי זענען נישט קיין רבנים, זיי זענען נישט קיין סמיכים, זיי זענען נישט קיין קיינעם. איז וויאזוי ווייסן זיי אויב יש ממש בדבריו אין ממש בדבריו? לאמיר זאגן דער מענטש האט מחלל שבת געווען, במזיד, מיט א התראה, און ער זאגט אז whatever, איך ווייס נישט, ער מאכט אויף, מיין זון האט מיך געטשעפעט יענע צופרי, איך בין אין א שלעכטע mood. איז איז דאס לכאורה איז אין ממש בדבריו, right? So אויב יעצט וויאזוי ווייסן די עדים אויב יש ממש בדבריו אדער נישט? So, so זאגט די גמרא, אה, מנא ידע, אמר אביי דמסרינן ליה זוגא דרבנן, מען שיקט מיט צוויי, מען שיקט, מען שיקט מיט צוויי תלמידי חכמים, און זיי גייען הערן די טענה, און זיי גייען judge ן צו די טענה איז בכלל א טענה וואס דאס זאל warrant ן אז מען זאל אים צוריק נעמען אין בית דין. אי איכא ממש בדבריו, אי לא לא. זאגט די גמרא ולמסרי ליה מאי קרא, איז אויב אזוי. איז וואס איז מיט די ערשטע צוויי מאל? פארוואס די ערשטע צוויי מאל האסטו מורא אז די ערשטע צוויי מאל, meaning, בשלמא אויב ס'איז נישט דא קיין תלמידי חכמים, איז הער איך אז די ערשטע צוויי מאל דארף מען אים צוריק נעמען regardless, ווייל קען זיין ער רעדט צו די זאך, און איינמאל ער איז גאנץ established אז ער רעדט נישט צו די זאך, איז דעמאלטס איז דעמאלטס I guess נעמט מען אים נאר צוריק אויב די מענטשן וואס שטייען דארט קענען כאפן אז יש ממש בדבריו. די גמרא זאגט ס'איז נישט מסתבר, ווייל יש ממש בדבריו דארף ווערן established דורך תלמידי חכמים. איז אויב מ'שיקט אים צו תלמידי חכמים איז דעמאלטס פארוואס שיקט מען אים נישט תלמידי חכמים די ערשטע צוויי מאל? זאגט די גמרא ניין, ווייל די ערשטע צוויי מאל וויל איך נישט אז ער זאל דארפן טראכטן אז וואס ער זאגט מאכט sense, אסאך מאל א מענטש טראכט, ס'איז דא תלמידי חכמים וואס זיי גייען assess ן וואס איך זאג, און okay אפשר איז א נארישע סברא גיי איך עס נישט זאגן. די ערשטע צוויי מאל זאגט מען אים אויס, אויב דו האסט anything say it, און whatever you say גייט מען דיך צוריק נעמען, אויב דו האסט anything to defend yourself say it and we'll take you back. יעצט אויב דער מענטש האט זיך established אלס ער זאגט זאכן וואס זענען אינו ממש בדבריו נאך צוויי מאל, okay נאכדעם גייט מען אנהייבן assess ן וואס ער זאגט און דעמאלטס פיין. זאג מיר אגב די בויס איז לא מצא מיין מקום עד דאס לייד דאס אויב ס'דא תמיד חכם זאגט די הייליגע משנה מצא לו זכות אויב ס'דא א זכות פטרי האט מען אים געפטר'ט ואם לאו יוצא לסקל meaning מצא לו זכות מיינט נאכדעם וואס מ'האט שוין אלעס exhausted איז איז מצא לו זכות פטרי ואם לאו יוצא לסקל וכרוז יוצא לפניו איז דא announcement וואס גייט איש פלוני בן פלוני יוצא לסקל על שעבר עבירה פלונית ופלוני פלוני עדיו כל מי שיודע לו זכות יבא וילמד עליו. איז איין מינוט לאמיר שוין ליינען די ערשטע שורה גמרא, אמר אביי וצריך לומר ביום פלוני בשעה פלונית במקום פלוני, דילמא איכא דידעי וואס הם מזים לי. so, ס'איז דא א מענטש וואס מ'גייט ארויסטראגן צום שטארבן, מ'טראגט אים ארויס אויפן וועג, מ'טראגט אים ארויס איז דא א כרוז, ס'איז דא אן announcement וואס גייט, מ'גייט הרג'נען פלוני בן פלוני. יעצט, די עדים זענען די צוויי מענטשן און זיי זאגן ס'איז געשען אין יענע פלאץ אין יענע מקום אין יענע שעה, אזוי anyone וואס האט any information related to די case, אדער צו די עדים אדער צו די defendant אדער צו any part פון די זאך זאל קענען קומען מזים זיין די עדים, מכחיש זיין די עדים, defend די בעל דין, whatever ס'איז, מענטשן זאלן וויסן פון די פסק דארף מען וויסן ווער די defendant איז, מען דארף וויסן ווער די accuser מסתם איז אין געוויסע cases, און מען דארף וויסן ווער די ווער די עדים זענען אין די place און area. וכרוז יוצא לפניו, שמור לפניו אין, מעיקרא לא. so ענק למעשה זענען lucky, so איך האב עס נישט אין מיין גמרא, איז דא גיימיר דארפן זעהן די גמרא, די חסרונות הש"ס, די שטיקל גמרא האט געפעלט אין רוב גמרות אין history, און למעשה עוז והדר האט צוריק געלייגט אין די זייט פון די גמרא, איך מיין אז ס'איז wrong, די גמרא אבער, די וואגשאל האט יא צוריק אריינגעלייגט אין די גמרא, ווייל ווען מ'לייגט עפעס צוריק אין די זייט פון די גמרא, האט מען אייביג א feeling אז דאס איז א fake ע גמרא, דאס איז כאילו אין די זייט. ניין ס'איז נישט, דאס איז די גמרא וואס די Christians האבן ארויסגעריסן פון די גמרות, די סענסערשיפ, און ממילא דארף מען עס צוריק לייגן אין די גמרא, זאגט די הייליגע גמרא. פרעגט די גמרא, לפניו אין מעיקרא לא. והתניא. וואס? די market. דא, ניין, דא דארף מען, איין מינוט. זאגט גמרא לפניו אין, ווען ער גייט, מעיקרא לא, meaning פארדעם נישט, meaning דא איז משמע אז די כרוז גייט ארויס בשעת מען נעמט ארויס די מענטש צום הרג'נען. וואס איז פארדעם? פארדעם? ניין, meaning וויל, בסדר זאל נאך מער, אבער ס'טוט זיך א דין תורה, אויב ס'טוט זיך א דין תורה, איז די זאגט די גמרא אז די גמרא פארשטייט אז פארדעם וואלט מען אויך געדארפט גיין, מענטשן זאלן קומען מזים זיין, מענטשן זאלן קומען מכחיש זיין, זאגט די גמרא, והתניא, בערב פסח תלוהו לישו, ערב פסח האט מען געהארגעט ישו, והכרוז יוצא לפניו מ' יום, פארדעם איז געווען א כרוז מ' יום וואס האט געזאגט שיוצא לסקל על שכישף, איין מינוט, על שכישף והסית והדיח את ישראל, ווייל ער האט געמאכט כישוף און ער האט מסית ומדיח געווען כלל ישראל צו דינען עבודה זרה, כל מי שיודע לו זכות, איינער וואס ווייסט א זכות יבוא וילמד עליו, זאל קומען און זאגן א זכות, ולא מצא לו זכות ותלוהו בערב פסח. זאגט די גמרא, איז דא דא א פראבלעם, פארוואס אמר עולא ותסברא בר הפיכת זכות היא? אים איז מען אים איז מען מלמד זכות, מסית הוא ורבי חנן לא תחמוד ולא תכסה עליו, מען טאר נישט מלמד זיין זכות אויף א מסית, איז אויב אזוי פארוואס האט מען געווען אזא כרוז, אלא שאני ישו דקרוב למלכות הוה, ישו איז געווען א קרוב למלכות און וועגן דעם האט ער יא האט מען געמאכט א כרוז, איז אזוי לעולם מאכט מען נישט קיין כרוז לפניו, מען מאכט נישט קיין כרוז לפניו נאר אים האט מען געמאכט א special דאס, מען גייט רעדן פון אים אין א מינוט, תנו רבנן חמשה תלמידים היו לו לישו, מתי נקי נייצר בוני ותודה, איז אייסיע למתי. איז by the way מאטי די איינציגסטע וואס אונז קען מיר establish ן דורך וואס אונז ווייס מיר דאס איז Matthew איז אמר להו מתי יהרג והכתיב מתי יבא ויראה פני אלהים איך דארף זען פני אלהים איז אויב אזוי איז מיך הרג'ט מען נישט אמרי לו אין מתי יהרג דכתיב מתי ימות ואבד שמו פיין האט מען געברענגט נקי אתיוהו לנקי אמר להו נקי יהרג והכתיב נקי וצדיק אל תהרוג אמרי לו אין נקי יהרג דכתיב במסתרים יהרג נקי אתיוהו לנייצר, אמרי ליה, נייצר יהרג, והכתיב נייצר משרשיו יפרה, משיח. אמרי לו, אמרי ליה, אין נייצר יהרג, דכתיב ואתה השלכת מקברך כנייצר נטף. אתיוהו לבוני, אמר להו, בוני יהרג, והכתיב בני בכור ישראל. אמרי ליה, אין בוני יהרג, דכתיב אנכי הורג את בנך וברכך. אתיוהו לתודע, אמרי ליה, תודע יהרג, והכתיב מזמור לתודה. אמרי ליה, מאי תודע יהרג, דכתיב זבח תודה יכבדנני. יעצט דא איז דא multiple problems. לאמיר לערנען שנעל ביז די משנה. אמר רבי שמעון לוי, on that note וכל הזובח פון זובח תודה, כל הזובח את יצרו ומתוודה עליו, איינער וואס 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 זיין יצר הרע ס'ברענט אים, און ער און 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 ער שעכט זיין יצר הרע, ער טוט תשובה, און ער זאגט וידוי אויף די עבירות ער האט געטון, איז מעלה עליו הכתוב כאילו כיבד הקדוש ברוך הוא שני עולמות, עולם הזה ועולם הבא, ווייל כתיב דכתיב זובח תודה יכבדני איז דא צוויי נון'ס, איז דאס קומט זאגן די צוויי כיבודים וואס ער איז מכבד די אייבערשטער מיט דעם וואס ער איז מקריב זיין יצר הרע. אמר רבי יהושע בן לוי בזמן שביקש קיים אדם מקריב עולה, שכר עולה בידו מנחה, שכר מנחה בידו אבל מי שדעתו שפלה, איינער וואס איז צוקלאפט און ער האט צעבראכן און ער טוט תשובה, מעלה עליו הכתוב כאילו הקריב כל הקרבנות כולם שנאמר זבחי אלהים רוח נשברה ולא עוד אלא שאין תפלתו נמאסת דכתיב לב נשבר ונדכה אלהים לא תבזה, איז אזוי. האבן מיר געזען א גמרא וועגן ישו הנוצרי. יעצט די גמרא ישו הנוצרי איז די וויכטיגסטע גמרא וועגן ישו הנוצרי וואס איז דא אין שס לכאורה, און עס איז מלא problems כרימון. יעצט איז דא multiple problems. ערשטנס אזוי, אונז קען מיר גוט ישו הנוצרי פון history. יעצט די שאלה איז, די שאלה איז אזוי, די ישו וואס אונז קען מיר historically פון די Christians איז איז נישט meaning ס'איז דא אפאר אינקעס ס'איז דא אפאר גמרות וועגן ישו ס'איז דא די גמרא דא ס'איז דא גמרא שפעטער אין עבודה זרה נאך די שבת וואס דארט רעדט מען פון איינער וואס הייסט בן סטדא אדער בן פנדריא וואס וואס איז געווען א ממזר וואס האט געברענגט כישוף פון מצרים, און האט אויך געווען א מסית ומדיח, מ'האט אים געהארגעט ערב פסח. ס'איז דא צוויי מענטשן וואס הייסן, איין, יענער שטייט נישט דארט אין גמרא געהייסן ישו, יענער הייסט בן פנדריא, בן סטדיא, בן סטדא, אים, ביידע האט מען געהארגעט ערב פסח, און, און ער איז א ממזר, און זיין מאמע הייסט מרים, און דאס, פיין, יעצט נאך א גמרא. יענער, זיין טאטע געהייסן פפוס בן יהודה, פפוס בן יהודה איז איינער וואס איז געווען די דור פון רבי עקיבא. נאכדעם איז דא א מעשה פון רבי שמעון פרחיה, רבי שמעון פרחיה מיט א מעשה, די עולם קען די מעשה מיט א פרוי מיט שיינע אויגן, מיט ישו, די עולם קען די מעשה, right? אה, די עולם קען נישט די מעשה? okay, איך וויל נישט יעצט אדורך גיין יענע גאנצע ענין, על כל פנים, יענער הייסט ישו הנוצרי, וואס איז געווען א תלמיד פון רבי שמעון פרחיה, יעצט רבי שמעון, מען דארף דא פארשטיין עפעס. רבי שמעון פרחיה איז געווען ממש ממש סמוך צו די מעשה פון די חשמונאים, פון די צווייטע דריטע דור פון די זוגות, so רבי שמעון פרחיה איז way way back, די רעדסט 150 יאר פארן חורבן, 200 יאר פארן חורבן, ישו הנוצרי איז געהארגעט געווארן forty-two years פאר די חורבן, בערך forty years פאר די חורבן, meaning Jesus of Nazareth, יא, אויב מען גייט האנדלען די Christian Messiah, so ער איז געהארגעט געווארן 40 יאר פאר די חורבן, roughly. פארשטייט זיך. יעצט, די מעשה פון בן סטדא איז לכאורה פפוס בן יהודה, פפוס בן יהודה איז נאכן חורבן. so, so, דא דא א גרויסע מישמאש. ס'איז נישט קלאר, יעצט, די פראבלעם איז, איז אזוי, ס'איז דא א מהלך וואס זאגט, און דאס איז א מהלך שוין אין די ראשונים, וואס זיי זאגן ס'איז דא צוויי מענטשן, און דאס איז איין מענטש, דאס איז א צווייטע מענטש, מיר רעדן פון צוויי אנדערע ישו'ס, יעצט איז נישט שווער צו זאגן ישו, ישו איז זייער א נארמאלע נאמען, ישו איז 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 ישוע basically, ס'איז א nickname פאר ישוע, so ישוע איז זייער א common אידישע נאמען, און ס'איז דא שיעלע, און ס'איז דא שיקו, און ס'איז דא whatever, און ס'איז דא ישו. און דאס איז זייער א acceptable נאמען פאר שיע, so ס'איז נישט שווער אז צוויי מענטשן זאלן הייסן ישוע. יעצט דאס אז ס'שטייט ישו הנוצרי איז אויך נישט קיין קשיא, ווייל די כתבי ידות שטייט נישט נוצרי שטייט ישו, so דא שטייט אויך נישט נוצרי, right? תלוי לישו, שטייט נישט ישו הנוצרי. נוצרי מיינט Nazareth. יעצט דער נצר, אה. so די פראבלעם איז, so ס'איז דא אזא מהלך. ס'איז דא א מהלך וואס זאגט תרי ישו הוו, און די ישו וואס די נוצרים רעדן פון איז נישט אונזער ישו, ס'איז צוויי אנדערע מענטשן, זיי קענען זיך נישט, זיי ווייסן נישט ווער ס'איז, און דאס. די פראבלעם מיט אונז איז אז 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 ס'איז נישט מסתבר. ס'איז נישט מסתבר פאר אפאר סיבות. ערשטנס ווייל אויב דו נעמסט צאם אלע גמרות, און נארמאל האבן אונז ליב צו צעטיילן, פארקערט איך גראדע בדרך כלל איך בין נישט קיין harmonist, איך האב נישט ליב צו צעטיילן יעדע זאך וואס איך ווייס און מאכן איין גרויסע קוגל און דאס, ווייל בדרך כלל איז יעדע מקור האט א אנדערע מסורה, יעדע מקור שטייט פאר זיך. דא אבער, דו לייגסט צאם אלע מקורות, לייגסט לייגסט meaning אזוי, וואס אונז ווייסט מען וועגן די Christian Messiah איז אז ער איז געווארן crucified ביי די Romans אויף ערב פסח. יעצט ס'איז א גאנצע נידון אין די אין די Gospels, ס'איז געווען ערב פסח אדער ערשט טאג פסח, אבער די Synoptic Gospel זאגט אז ס'איז געווען ערב פסח. so על כל פנים דארט קומסטו ארויס מיט א מענטש וואס הייסט ישו הנוצרי, און ער, זיין מאמע הייסט מרים, consistent צו די גמרא, און ער איז געהארגעט געווארן ערב פסח. so פון דא און ווייטער זאגן coincidences איז זייער נישט מסתבר. און יעצט די פראבלעם איז אזוי, די תלמידים למשל, דאס זענען נישט די נעמען פון זיינע תלמידים. אונז קען מיר זיין נאמען, די twelve apostles, זיי זענען נישט זייער נעמען, חוץ פון Matthew. Matthew איז יא, מתי יא, די אנדערע נעמען נישט, אבער די פראבלעם איז אז אריינקוקן אין די גמרא, די נעמען דא זענען לצורך הדרשה, meaning אויב אונז קען מיר Christianity אביסל, און מען ווייסט אז אותו האיש'ס claim איז געווען אז ער האט געוואלט ער איז געווען די אייבערשטער'ס בכור און די אייבערשטער'ס זון, די son of God, אזוי האט ער זיך גערופן, און דאס איז געווען זיין גאנצע ענין, בפרט דו לייגסט צו די מעשה מיט, ממש אונז האבן גערעדט פון ביי די שיעור פון נביא, צוויי טעג צוריק האבן אונז גערעדט פון די גאנצע ענין פון די virgin birth, איז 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 דו לייגסט צו די אלע זאכן, ער האט זיך גערופן דאס, איז איז דער בני, איז זענען אלע דרשות, יא, meaning, מ'האט אים געגעבן אזא נאמען לצורך הדרשה, יא, איינער קומט אן און ער זאגט דו קענסט מיך הרג'נען בני בכור ישראל, די function פון דער דרשה איז צו זאגן אז ער איז בני בכור ישראל, און דער נצר, נצר משרשיו יפרה איז מסתם די קלארסטע פסוק אין תנך וואס רעדט זיכער וועגן משיח, ס'איז כמעט נישט דא קיין פסוקים אין תנך וואס רעדן וועגן משיח, אונז כאפט מען דאס נישט, by the way we take that for granted, ס'איז כמעט נישט דא קיין פסוקים אין גאנץ תנך וואס רעדן וועגן די personality פון משיח, רוב פסוקים אין תנך רעדן וועגן די messianic age, מ'רעדט וועגן וואס גייט געשען ווען משיח וועט קומען, די מענטש משיח כמעט נישט וואס מען רעדט פון אים, ער איז נישט וויכטיג פאר די גאנצע ענין, בדרך כלל רעדט מען פון מין, ס'איז דא א general strokes פון א painting, meaning ער איז א אייניקל פון דוד המלך, דאס, אבער רעדן פון אים אליין איז כמעט נישטא קיין פסוקים, דאס נצר משרשיו יפרה איז יענע פסוק, און די פסוק וואס רעדט פון אים ויצא חוטר מגזע ישי ונצר משרשיו יפרה, און ער געווען רכב איש השם, די גאנצע פסוק דארט רעדט פון משיח אליין, so דו גייסט זאגן אז א מענטש הייסט נצר, און by the way נצר, נצר, יא נצר נוצרי, דאס איז obviously א play אויף א מענטש'ס נאמען און ער זאגט דו קענסט מיך הרג'נען? איך בין בני בכור ישראל, דו קענסט מיך הרג'נען? איך בין נצר משרשיו יפרה, מתי אבוא ואראה פני אלהים, ס'איז די איינציגע ראדיא די נאמען, אבער כמובן ס'איז דא, איז אזוי, ס'איז דא אפאר אפאר options אונז קען מען זאגן, so על כל פנים, ס'איז דא דא צוויי מענטשן וואס זייער מאמע הייסט מרים, ס'איז דא צוויי מענטשן וואס זענען געהארגעט געווארן ערב פסח, און און די ביידע הייסן ישו, און און צו זאגן אז ס'איז א א יעצט די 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 און נאך א זאך, ביידע זענען נישט זייער טאטעס, meaning ביידע, דאס איז זייער funny, יא, ביידע ביידע האבן נישט קיין טאטע. so די האסט צוויי מענטשן ביידע האבן נישט קיין טאטע, יעצט זייער מענטש האט נישט קיין טאטע ווייל פארשטייט זיך א מלאך איז געקומען פון הימל, גבריאל, די גאנצע מעשה, אבער אונז ביידע אונז אלע ווייסן מיר וואס געשעט וואס ס'מיינט ווען איינער האט נישט קיין טאטע ווען א מלאך איז געקומען, יא? so דאס זאגט די גמרא, so די האסט האסט דא איינער וואס כולי עלמא מודה, ביידע אונז זעמיר אויף איין page מיט די נוצרים אז אז Joseph איז נישט געווען זיין טאטע, right? so ס'דא meaning אז זיין claimed טאטע איז נישט געווען זיין טאטע, so די האסט דא א פרוי מרים וואס האט געהאט א קינד וואס איז געווען מיט נאמען ישו וואס איז געהארגעט געווארן ערב פסח, און by the way, די גמרא בסטאדי וואס זאגט ער קומט פון מצרים איז אויך consistent מיט די מעשה ווייל אונז ווייס מיר אז Herod the Great, so גבריאל די מעשה, נישט מאריך זיין אין נישט קיין היימישע זאכן, אבער דארט שטייט אין די מעשה אז גבריאל די מלאך איז געקומען זאגן פאר פאר Joseph אז זאל לויפן קיין מצרים ווייל הורדוס האט געהארגעט אלע קליינע babies, איז מ'זאל לויפן קיין מצרים איז ער איז אויפגעוואקסן אין מצרים ארויסגעקומען פון מצרים, so meaning די האסט א מענטש וואס איז געווען אין מצרים איז ארויסגעקומען פון מצרים און סאיז דא דא א פראבלעם ווען איז ער געווען? יעצט למאי נפקא מינה איז דא א סאך א טיפערע און שווערערע נפקא מינה, ווייל די שאלה איז האט בית דין אים געהארגעט מיט סקילה אלץ א עובד עבודה זרה, וואס אזוי שטייט אין גמרא סנהדרין אז ער איז געווען א עובד עבודה זרה מען האט אים געהארגעט מיט סקילה נאכדעם האט מען אים געהאנגען, אדער האבן די אידן אים איבערגעגעבן צו Pontius Pilate אז ער זאל אים הרג'נען, און די meaning די מעשה אין די Roman וואס כלל ישראל האט געסאפערט פאר historically איז געווען אז אונז האבן גענומען אונזער אייגענס א מענטש און מען האט אים betrayed צו די Romans, די Romans האבן אים crucified, crucifixion by the way איז א שרעקליכע brutal form פון torturous death, ס'איז נישט הענגען, און מיינט מ'האט אים געהאנגען. crucifixion איז נישט הענגען. crucifixion מיינט מ'נעמט א מענטש, מ'קנאקט אריין זיין הענט אויף א cross אין זיין פיס, און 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 די מענטש שטארבט ווייל די וואסער פון די position פון הענגען אזוי ווערן די לונגען אנגעפילט מיט וואסער און מ'שטארבט. ס'איז א א death וואס קען נעמען 48 שעה, פונקט בדרך נס האט עס גענומען, אין די New Testament האט עס גענומען צוויי דריי שעה, בדרך כלל ס'קען נעמען טעג פאר ביז א מענטש שטארבט, און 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 א Rome, by the way, ס'איז געווען אזא brutal death אז א Roman citizen למשל האט נישט געקענט באקומען crucifixion. meaning א Roman citizen נישט יהיה מה שיהיה זיין עבירה, ער האט נישט געקענט באקומען crucifixion. so, so, ס'איז זיכער, ס'איז נישט קיין אידיש, נישט איינע פון די ד' מיתות בית דין. so, ווי קומט דאס? meaning, ס'איז צוויי אנדערע מעשות. so, די די דין איז, אין גמרא שטייט אז מ'האט אים געהאנגען ערב פסח. די די גוים פארציילן אז actually אידן, נישט קיין גוים, די מענטשן וואס האבן געשריבן די New Testament זענען אלע געווען אידן, איז איז די אידן פארציילן, זענען געווען אידן, יא די Christians, we take it for granted, די ערשטע פאר דורות פון Christians זענען אויך געווען אידן. יא, וועגן דעם איז דא א ברכה פון המלשינים, ווייל די מינים, וואס מיינט ברכת המינים? ווער איז א מין? מין איז א key word יעדע מאל שטייט אין גמרא, מין מיינט עס מאמיני ישו הנוצרי, ס'מיינט Christians, מ'דארף פשוט אין קאפ טרענסלעיטן יעדע מאל שטייט אין ווארט מין מיינט עס א נוצרי, אידישע, האסט נישט געקענט זיין א נוצרי אויב דו ביסט נישט קיין איד, אזוי ווי דו קענסט נישט זיין קיין פאפא חסיד אויב דו ביסט נישט קיין איד. ס'איז געווען א fraction אין Judaism וואס זענען געווען נוצרים, און די פראבלעם איז אז מ'האט געדאווענט אין אלע בתי מדרשים. איז וויאזוי יעצט דו דו שטייסט אין בית מדרש און דו טראכסט פון דיין גאולה פון דיין ישועה טראכסטו פון א אנדערע ישועה ווי מיך right? so וויאזוי טוט מען אזא זאך? מאכט מען א ברכה און וואס אין די ברכה גייסטו denounce ן ישו הנוצרי און די ברכת המינים און דאס קיין איין Christian קען נישט זאגן די ברכה ווייל ער גייט קיינמאל נישט denounce ן זיין faith. און אויב אזוי איז דאס געווען א סימן מובהק ווי אזוי צו וויסן ווער איז א Christian אדער נישט. על כל פנים איז זיי זענען געווען אידן. איז דאס קומט בכלל נישט אריין. איז ווי גייען מיר צוריק אין די אין די אין די אין די. ניין, על כל פנים, איז די שאלה ווער האט אים געהארגעט. און און די אמת איז אז די אידן אלס א defense אין די Middle Ages האבן דאס גענוצט אלס א defense, זיי האבן אים קיין, meaning, די מעשה וואס דו טענה'סט אז מ'האט אים געהארגעט, מ'האט איבערגעגעבן צו די Romans, מ'האט אים crucified און whatever, ס'איז א שיינע מעשה, האט גארנישט מיט אונז. אונזער ישו הנוצרי וואס אונז ווייסן מיר פון איז געווען א איד וואס וואס האט מ'האט אים געהארגעט אין בית דין, איז געווען עובד עבודה זרה, ענקער ישו הנוצרי איז בכלל נישט קיין עובד עבודה זרה. און די אמת איז, אין די New Testament טאקע איז ער נישט קיין עובד עבודה זרה, כ'מיין ס'איז נישט קיין, ער איז א וואוילער אידישער ראביי, meaning די profile וואס מ'לייגט דארט איז א plain ער אידישער ראביי מיט אביסל charisma, דאס איז די גאנצע מעשה דארט. און נישט קיין עבודה זרה, נישט קיין מייסטער, נישט קיין מדיח, נישט קיין גארנישט, די איינציגסטע מאדנע זאך האט זיך גערופן משיח. בסדר, שמעני כזאת, נישט יעדער משוגענער וואס רופט זיך משיח דארף מען הרג'ענען אין בית דין. אבער אין וואס? אין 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 די גמרא איז ער א מייסטער מדיח, געווען עובד עבודה זרה. He caused unrest. די Romans, די Romans האבן אים בעצם נישט געוואלט הרג'נען. נאכאמאל, די סיבה פארוואס ס'האט די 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 מעשה פון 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 פארוואס מיליאנען אידן זענען געשטארבן וועגן די מעשה, יא, אונז כאפט מען נישט, מיליאנען אידן זענען געהארגעט געווארן וועגן די מעשה, וועגן וועגן וואס אונז האבן געטון צו אים. יעצט וואס מ'האט געטון צו אים איז אז די אידן האבן אים איבערגעגעבן צו די Romans, און די Romans האבן אים געהארגעט. פארוואס? יעצט, די Romans האבן אים נישט געוואלט הרג'ענען, יא, פאנטיוס פילאט האט זיך געוואשן די הענט, האט געזאגט ידינו לא שפכו את הדם הזה. אבער, אבער פארוואס די די אידן האבן געהאט א פראבלעם מיט אים, ווייל די אידן האבן געוואוסט כאילו ער איז משיח, און מ'האט אים געוואלט אוועקווארפן, און he caused, אבער פאר די Romans האט מען געזאגט ער caused unrest, און ממילא דאס איז געווען זיין פראבלעם. Anyway, ווי אזוי מען reconcile ט דאס איז זייער שווער, ווייל ס'איז הונדערט יאר אפגערוקט, די פראבלעם איז אז אין די גמרא אליין איז דא צוויי אנדערע מענטשן, איינער איז געווען הונדערט יאר פארן חורבן, איינער איז געווען פופציג יאר נאכן חורבן, so, קיצור, יש אומרים תרי הוו, איך האב דאס נישט ליב צו זאגן, יעצט צו זאגן אז ס'איז איינס, איז אויב דו זאגסט אז ס'איז איינס איז וועמענס מעשה אמת? So ס'איז דא א motive, יעצט אונז בדרך כלל גיימער אונז גלייבן די גמרא, די פראבלעם אבער איז אז די גמרא אליין איז לכאורה דא א inconsistency, ווייל חוץ אויב דו גייסט זאגן, בקיצור, ס'איז דא אזוי, ס'איז דא בעצם צוויי מהלכים אויב דו ווילסט זאגן ס'איז איינס. איינס איז צו זאגן אז די גמרא איז narrative, פארשטייט זיך אונז נעמען אייביג אן די גמרא, און די Christians האבן א נגיעה צו זאגן אז ס'איז געווען גלייך פאר די חורבן וועגן דעם האבן זיי אראפגערוקט די מעשה פון ישו הנוצרי ביז שפעטער, אבער דאס איז funny ווייל דו האסט מענטשן תלמידים וואס שרייבן א מעשה, ס'איז אביסל שווער אזוי צו זאגן. די אנדערע צד וואלט געווען צו זאגן אז די גמרא האט נישט די גמרא איז האט נישט געוואלט record ן די מעשה אין איין גרויסע statement זאגן דברים כהווייתן די כלל ישראל'ס פערספעקטיוו פון די מעשה, so מ'האט עס צוטיילט, מ'האט אים אהינגערוקט, מ'האט אים ארויפגערוקט, מ'האט אים אראפגערוקט, מ'האט נישט געזוכט פאר הרג פון די Christians מער ווי מ'האט געדארפט, און מ'האט עס ארויפגערוקט און אראפגערוקט און מ'האט זיך ארומגעשפילט מיט די details. כ'מיין ס'איז צוויי legitimate מהלכים וויאזוי מ'קען גיין וועגן דעם, על כל פנים אבער, אז ס'איז צוויי אנדערע מענטשן. יא, אין הכי נמי, ס'איז דא אזא מהלך. אבער איך זאג, צו זאגן ס'איז צוויי אנדערע מענטשן איז דא צופיל parallels אין די מעשה צו קענען justifiably, intellectually, honestly זאגן אז ס'איז צוויי אנדערע מענטשן. ס'איז נישט געשמאק. ס'איז צוויי מענטשן וואס זייער מאמע הייסט מרים וואס זענען ביידע נישט געבוירן פון זייער טאטע וואס מ'האט ביידע געהארגעט ערב פסח און ביידע זענען געווען געקומען פון מצרים און ביידע האבן תלמידים וואס הייסן Matthew. I don't know. I don't like it. על כל פנים, דאס איז אבער וויכטיגע גמרות, און נעבעך unfortunately די גמרא, די בלאט גמרא האט מער אידישע בלוט מסתם אויף דעם ווי any אנדערע גמרא וואס איז דא, unfortunately, אבער יא, און מסיימים בטוב, און עוד חזון למועד, די סוגיא דארף מען נאך, אבער על כל פנים לאמיר צוענדיגן מיט די לעצטע זאך וואס די גמרא ענדיגט, כל הזובח את יצרו, דאס איז איין זאך, ס'איז איין קרבן וואס מ'קען ברענגען בזמן הזה, איז זובח את יצרו, שעכטן יצר הרע, צו כאילו ער ברענגט אלע קרבנות, נישט נאר היינט, נאר אפילו ווען די בית המקדש איז געשטאנען און איינער שעכט זיין יצר הרע איז גרעסער ווי אלע קרבנות, קל וחומר היינט אז דאס איז די איינציגסטע קרבן וואס א מענטש קען נאך ברענגען איז זיך שעכטן, און by the way דאס איז אלץ גייט אין contrast די גמרא פריער, איינער וואס שעכט זיך שטארבט פאר זיינע אייגענע sins, קיינער שטארבט נישט פאר דיינע sins, דו שטארבסט פאר דיינע אייגענע sins, און ממילא take responsibility פאר דיינע אייגענע problems, און אויב דו און אויב דו נעמסט responsibility פאר דיינע אייגענע problems, און דו און דו ביסט מקריב דיין אייגענע בלוט, איז דאס איז די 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 קרבן וואס איז די מערסטע חשוב פארן אייבערשטן, זאל מען זוכה זיין.